O jaga bisas khai jotono sai hambai mano mokhe chini sai okra jaga rokno khe khulumkha. Tai ani sak salai ani sai kusur rokno khe jotono no love you babe. Chwng sikla rok to bwkha bo bogla, tai thwi bo hor gorom he ra. Joto sikla rok, tai joto girlfriend tai boyfriend rok no khe to sana se kok kwrwi kha. Bugra mui khna khe to. Nogo thui ya, mwtwi ya, thana thangya. Omte da sikla rok do aro. Saimano, tani bai hwnkhe ang sikla no bwla. O jaga, nijini boyfriend, girlfriend no, "Hello baby, tini ba Mokom para o program tong ble," hinwi khna kha ba. O jaga, janja bwrwi, janja girlfriend, bini bangra bo pura bwkrang achai bwlasa. Bo bina muchungjak sinai kintu ba nong bai bulugo kana bagwi. Tai ang tini o jaga mane chini sikla khachusa rok bai invite ri sokpai mase. Tai bongni logi o ang tini phaisa bai kha nongno entertain khaina bagwi. Nono tini swngbai ayasa tongnai je sare. Nwng se aisuk tokla kosik gija khar thano. Aisuk tokla kosik gija nwng se khar thano biyang ya biyang. Bwrwi rok khoroksa se hamjakmung rok yango hamjaknai tongnai rok bai phatsa twlangjagai. O jaga bwrwi sikla nungma ba mwkhang kwchwng kwchwng mun nugo bwle. Aboni bagwi sada nwng sikla hwnwi gosijak bwle. Biyang ya biyang nugwi twlang thangele phiya nono ang buai songjak agino. Booking khlai tonjak. Lama o dego no kwchanai bwlasa ang ba. O jaga aswk borok kwbangma ano riphik bukha ang tam khaimana hwno. Sabo bui ban thenai kwrwng tongo. Twi ban thenai kwrwng da tong ba. Yango godal twijak kwrwi. Bahai khe ban khator rwdi khator na. Taisa o jaga hai phinai de sare. Do hwnkha khe ang norokno tai srapjan pore taisa nukjak phaiyana. Norok, norokni mwsamung nai norok enjoy khaidi. Bujikha?